Mancing kawan-kawan ya, sambil nengok pemandangan di sawah. Mancing di bendungan kawan-kawan. Wah, ini kawan kita Agus dapat ini. Ikan apa itu? Nila. Wih, nila. Mantap, guys. Mantap. Bendungan, danau bendungan. Luas. Ntar ada 1 hektar ada ini. Nah, itu kawan tadi yang dapat nila tadi itu yang ada di pojok itu. Sudut itu di ujung. Dan ini bendungannya ini kawan. Bendungan ini untuk mengairi sawah Sumendam. Nah, Sumendam ini desa tetangga kami. Nah, itu sawahnya itu nampak. Nah, ini Toris. Ora entuk. Nah, ini siringnya ini untuk mengairi sawah-sawah. Dan sawahnya ini udah siap panen nampaknya ini. Bentar lagi lah panen. Sekitar 1 bulan lagi lah. Itu udah menguning. Nggak nyampe 1 bulan, setengah bulan udah bisa lah itu dipanen. Irigasinya ini. Motornya orang yang punya sawah itu. Orangnya masih nunggu burung. Dan ini baru ambiak kalau bahasa Jawanya. Entah kalau bahasa sini apa ini namanya.
setengah bulan lagi udah panen. Luas tanahnya, sawahnya. Sampingnya ini kebun sawit. Desa kami ini rata-rata perkebunan kawan-kawannya. Tanahnya tanah perbukitan, jadi ada sawah itu sebagian aja. Enggak tiap desa punya persawahan, enggak kalau di daerah kita ini. Sawit sama karet. Kita sambil mancing kawan-kawan ya. Sambil nunggu sore. Ini tadi ceritanya kita itu bertiga sama Pak Muhari Jejak Musaga sama istrinya, dia ngajak istrinya. Cuman tahu dia pulang nggak ada ngomong-ngomong, kita ditinggal sini sendiri. Wih, payah kawan itu. Untung aja Pak Anwar tadi nyampe. Kalau nggak ada Pak Anwar sendiri kita di sini. Anwar sama anaknya Rizky. Kalau nggak nanggung kita nggak ada kawan. Lampungnya goyang-goyang, ini makan ikan kecil. Ini tinggi.
Yaudah kawan-kawan aja, berhubung udah sore, sampai di sini dulu video kami, dan sampai jumpa video berikutnya.